memberikan hadiahnya. Semoga membuat tidak dapat. Dan sebentar lagi saya akan mengumumkan peringkat-peringkat ya, dari 1 sampai dengan 6 ya. Dan tim yang saya sebutkan namanya atau nama tim yang saya sebutkan, dia akan langsung keluar dari barisan ini. Kemudian Anda berikan ekspresi yang paling menyenangkan ya. Kalau biasanya di sepak bola ya, habis ngegolin ya langsung glosor ya, terus ya saya pilih ya opo caranya cerita ke report